Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A weekend di psa, da presidenti Chandrikapersad Santokhi ben go a Brokopondo fu go taki, luku, yere den sma di a watra e tanteri drape na Brokopondo. Fu tackle den problema dape, da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan crisisteam sidon. Disi a tapu 23 mei di psa. A installeer disi fu a crisisteam feni presi a tapu a ministeria fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wrokomakandra. A crisisteam disi abi fu go boigi ede abra den problema èn luku fa fu feni lusu so hesi anga gaw leki a kan. Wan grupu sma fu a secretariaat fu CARICOM di e seti wroko a fesi kon na Sranan. A tapu 23 mei di psa de, den kisi wan wakalontu na ini Hotel Torarica. Disi fu di abra wan mun bigiman fu CARICOM, sobun edeman fu kondre, sa kon a Sranan fu hori a CARICOM kon makandra fu edeman fu kondre dya. Datra Treshen Kramer, di na stafchef fu na sekretarsi fu CARICOM, ben satisfaksi nanga san a si. Dei nanga neti districtscommissaris Ricardo Bola e wroko na problema di abi fu du nanga en distrikti. Te wi e taki abra en distrikti, dan wi e taki abra Paramaribo Noordoost. Makandra nanga Borgu nanga trawan di a no fu lanti, dan a wroko makandra switi, DC Bola e taki. So hesi leki a kan, mi nanga mi team e meki ala muiti fu seti sani, DC Bola e taki. Èn a satisfaksi nanga a fasi fa en commissariaat, Borgu nanga trawan e wroko makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.